Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ kɔn diaal canɛ share kɛ pɛth, kɛ pɛth, kɛ pɛth, kɛ pɛth, kɛ pɛth. Share kɛ pɛth, kɛ pɛth. Nɛ kɔn jek kɛ tɛ. Kɛn ŋal jek, kɛn ŋal jek, kɛn ŋal jek. Kua nɛ ji̱n dɔk ji̱ ben bi kɛn ŋu share kɛn. La ci kɔn tekɛ lɛr mi pɛth ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. La kɛn gatdɛ Bär cikɛ rɔɔdiɛn da̱a̱k kä diɔ̱ɔ̱k kui̱ yiër ɛ tɛmɛ. Ci tha̱a̱ŋkiɛn wä kɛ gua̱c jɛ wi̱c ciɛɛrä. Ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ wä kɛ gua̱c jɛ ji̱ ni na wä la dee kɛn wä jiɛth kɛ kui̱c mi dee wä kɛ ber ber sɛp ci kɛn gua̱th dee dee ni thi̱n ci kɛn kɛ gɔl. Gua̱thnikun diaal. Yɛn nɛy tekä ber ber sɛp cua yɛ nin. Ta̱a̱ ji̱nä. Bikɛ wä kä yɛ anytime. Ŋuɔ kɛn kɛn kɛ cop kä yɛ dee rɔ ti mi ci galä kɛ dee duɔk. Wanɛ jɛ ko̱n ɛn bia te ji̱nä. Ɛ wä kui̱c 30 minute kui̱c mi wä wi̱i̱ kiɛɛr. Ɛ na ci wä wi̱i̱ kiɛɛr na ci jäl wi̱i̱ kiɛɛr tekɛ thak mi. Lar ni jɛ yɛ kɛ pɛth ŋal jɛ share, ci man kɔn jɛ ɛn ran kɛ lɔ tekɛ information. Nɛmɛ clear information ŋuan kɛ lɔŋ cikɛ ben kɛ gua̱th cop diɔk cikɛ rɔɔdiɛn dak. Ko̱nɔ jäl kɛ rɛy riak kä guic kumɛ kɛ thɛr mi lɛl kumɛ jɛ. Banɛ ŋu lɛl ma rɔɔdan gaŋ kɔn kɛ rɔɔdan. So gua̱thni kɔn diaal ber ber sɛp ta̱a̱ ji̱nä ɛ kɛn i̱ jek ji̱nä. Gua̱thnikun diaal. Ɛn a thɛl ŋuɛ̈t mi ni̱n ŋuɛ̈t ca ni̱n. Thil mi go̱o̱r niɛn ɛmɛni mi ci kɛn ɛ luɔc ala kɛn. So mal ɛ share kɔn ɛ diaal kɔn ti kɛ gua̱a̱th tɔt nɛy ti 200 tiaar jɛ nɛy diaal kɛn ɛ share kɛn ɛ jek ɛ tɛ. Thaak ɛmɛ jɛn jiɛn kɛn kɛ jɛ mɔ jɛn pay kɛ rɔɔd in da̱k ɛ. Dhɛl wur mi cual i̱ cam jɛn jiɛn kɛ thin ɛ kɛ thaak ɛmɛ tɛ mɛ cuac kɛ yɛ. Thaak ŋuan kɛ wäär kɛ wal thaak wäl kɛl, I don't know. Ɣän ɛ jek kɔn ɛn bia ŋal pɛth kɛ bia share ɛ ci man kɔn ɛ jek. Wä kɔn ɛ gɔaa. Thank you.